Pagmaymaysayan tayo kapsat, iti panagyaman tayo kinapo Diyos, at sipod ta. Inted naman dahito yung oras, dahito yung bundaway, tapno. Agkakadwa tayo kapsat, na agadal iti leksyon tayo, nga isu iti inadal tayo kada iti nalawas. Mga ramit tayo kapsat, iti summary and review dahito ng leksyon. Pa-check na nakadado iti nabalitukan na leksyon nga kayat nga idanon ni Apo Diyos kada tayo. May panggap kakabsat kada ito'y quarterly tayong panaginana ken Kristo. At datayong kakabsat iti lesson number 8. Pagkararag tayo kakabsat. Ipangato mi Ama iti panagdayaw, panagraem, nang nangrunay iti panagyaman ni Kenka. Dayawin da ka, sipog kasi kay timan nakabalin amin nga Diyos. Si kay tinamarswa iti amin nga ta. Umay kami nga agyaman Ama at sipog ta imbilang na kami nga anak. Ket inaywanan na kami kada iti tiyempo nga adda iti peggad, adda iti panagbutbuteng kada kami. Magyaman kami o Diyos, agsipod ta, ure pa'y no kastoy iti adda na mapaspasamak iti ang lawlaw. Adda kami tatang agkakadwa, natalget kami na mangadal iti napatay na sa idalan na kami babay ni Santong Espiritu Maamo. Sagutan na kami iti sirip kan panakaawat. Dahito iti dawat mi iti natin na po Jesus. Amen. Adda kakabsat dagiti gagayem tayo nga agtultuloy nga kadwa tayo mangsuporta iti programa tayo. Ket agyaman na kakabsat agsipod ta nakadado kada tayo iti agi-share kadagiti gagayem tayo dahito leksyon tayo. Akas iti napasamak kadagiti naud-udin kakabsat nga leksyon tayo. Ket kayat ko kabsat in a very special way. Iti panagyaman kadagiti kakabsat ni Brother Roland ken Sister Margie Agustin adada kabsat ijay California, USA. Thank you very much. Damot kabsat ni Sister Imelda Bello ken ni Sister Filma ken ni Sister Cathy. Kanada kakabsat dagiti kakabsat tayo di Hawaii ni Pastor Victor Ariola the First ken tibabalasang na ni Sister Melba ken ni Sister Melody. Dagiti kakabsat tayo ijay Almaguer kahit kung inagana ni Soda kabsat ni Sister Gemma, ni Sister Glory, ni Sister Helen, ni Sister Nela, ni Brother June, kenduwa nga Brother Jerry. Nagyaman tayo, kadagitoy nga kakabsat. Kenda kayo mamin kakabsat, tanong awan kayo, anyang arug kumay iti serbi kakabsat nga adda kami nga kadwayo nga ginadal iti napatig na sa una Diyos. Ngem, iti umununa nga pagyamanan tayo, manang nanguna. Ni Apo Diyos nga isu iti nangited iti biyak tayo. Isu iti nangited uray pay daytoy leksyon tayo kakabsat. Daytoy leksyon tayo ket na ala kadigiti napateg nga surat nga naggapo iti Biblia kakabsat. Iti paulo na iti leksyon tayo. Lesson number 8. Wayawaya nga aginana. Free to rest. Ket iti paset amayulo ket masarakan kakabsat iti libro iti Salmo. Layag iti pagleksyonan kakabsat tapno maala tayo dayjay kayat ng sawen daytoy leksyon tayo. Wayawaya nga aginana. Salmo 27 versikulo 1. Kayat kung nabasahin kakabsat ka daytoy usarek nga Biblia na imbag adamag. Ti Apo ti silaw ken salakan ko.
Sa sino iti kabuteng ko? Ti Apo iti sariked iti biyag ko. Sa sino iti kaamak ko? Iti bagbagan ni Ari David kada ito yung salmo kakabsat. Ket adda iti sibibiyag a relasyon na kini Apo Dios ni Jehova ang manakabali namin. Ni Jehova nga isu iti bilang na iti Salmo 23 ni Jehova isu iti pastor ko. Ket agsipod ta ni Jehova ti Apo iti adda nga mangkadkadwa kini Ari David. Daytoy nga Dios ni Ari David isumot laeng iti Diyos nga pagserserbiyan tayo kabsat. Mabalin tayo nga ibaga, dayjay nga inbaga ni Ari David. Ti Apo, ti silaw ken salakan ko. Make it personal nga agapuken ka. Sa sino ti kabuten ko? Ti Apo iti sariked iti biyag ko. Sa sino iti kaamak ko? Ti leksyon tayo kakabsat. Ket agsentro nga iti dadya ko na tayo nga panakaagas nga agas kakabsat nga aramidin ni Apo Dios. The divine healing is the cure of restlessness. Naadal tayo dagiti rason kakabsat nga awan iti inana. Iti pamilya ni Jose na ibilang kakabsat nga guso-guso, na ibilang nga adda itis problema nga nairot. Ngem idi nga imay dayjay apanang pakawan. Idi nga naisubli dayjay na dadael a relasyon imay kakabsat iti panaginana. Ket itata ti adalin tayo dayjay panang pakawan ni Apo Dios kadagiti basbasol tayo. Isu iti agas iti awan iti nana. Iti leksyon tayo kabsat adda iti duang inted na nga isu iti pangpurusan tayo iti adal nga agpaay iti panangiaplikar tayo daytoy kakabsat nga leksyon tayo tapno maaddaan tayo iti inana. Intulaeng no nawayawayaan tayo. Ulit kakabsat. Intulaeng no nawayawayaan tayo. When we have our freedom, isunto kakabsat. Dahil pudno apanaginana tayo. Di umuna nga kapadasan, ket masarakan iti libro ni Marcos, Kapitulo 1, Kapitulo 2, versikulo 1, ingkana iti 12. Anya, iti makita tayo dito kakabsat. Adda iti makita. Adda iti saan ang makita. Dahil makita, isu iti makita, iti tattao. Iti saan ang makita, isu iti makita ni Apo Diyos. Apan tayo kadayjay makita. What is seen? S-E-E-N. Anya ti makita. Basahin tayo kabsat, iti versikulo 2, igana iti 4. Kastoy itin salaysay ni Marcos. Ket adu at tao tinatipon-tipon sa jay. Awan payen pagpisipisan. Uray pay iti asideg iti ridaw. Madamang ikaskasaba ni Jesus tinaimbag adamag. Nagpintas nga buya kabsat. Sa di man napapanan ni Apo Jesus, Jerusalem, Capernaum, Galilee, intunno iruginan kakabsat, nga ikasaba iti naimbag adamag, araken dagiti adu at tao, taapay. It is the good news of salvation. Isu iti sapsapulen dagiti tattao, idi. It is the good news of salvation. Isu iti sapsapulen iti tattao itata. Iti napintas kakabsat, dahil mabasa dito'y, isu dahil kunana ni Marcos, madamang nga ikaskasaba ni Jesus tinaimbag adamag. Adda kakabsat iti nagatang ko a libro. I have newly bought a book.
Iti paulo na, more Jesus, less religion. Anyay ti kahit nang ibaga ni Apo Jesus. Anyay ti baga da iti libro nga nagatang kabsat. We center on dogmas. We center on doctrine. Iti inbaga na ni Apo Jesus, intunno maitag-ayak when I will be lifted up. Napintas nga isuro to doktrina, agapo iti Biblia. But when we talk of the doctrine more than we talk about Jesus, the center iti naimbag adama. Saan to ang mabuya dayto inbaga kakabsat ni Marcos? Anya, nga adu dagiti tattao anatipon-tipon. SRO, standing room only. Nga na jarwangan, awan iti mabalin nga paggarawan. Anya napasamak. Idi simmangpet itupat alalaki anang baklay iti maysa a paralitiko nga inpanda kenkuana. Ngem gapu iti kaadu iti tao di damaya sideg ken Jesus ti masakit. Anya tinarabid na winangwangan da nga rod ti atep iti ngatuen ni Jesus. Sada in pababa ti paralitiko ana kaidda iti papag anyan apamati kasapulang daytoy alalaki kakabsat tanabayagan nga nakaidda ijay pagid-idan na haan nga makagaraw paralitiko nga magyaman at tadad iti upat agagayem na idinangagda nga dajay ilida ni Apo Jesus, nagdesisyon da ta saan kakabsat nga makapanda ito'y paralitiko nga kunada ipanda ka ni Jesus nadamag da iti datlag ginarami ni Jesus ken ni Jesus laeng iti makaagas ken ka kunana ni Marcos inasiwan da idu masideg da sanda nga makasideg nakadado ti tattao saan alaped daydi saan da apan nakaasideg kadayjay nga naaramid dan apanggep hindi panggep da ipanda daytoy gayem da nga paagasan kini Apo Jesus imuli da rabaw iti balay ije batog ni Apo Jesus inabutan da dayjay kakabsat anya dayjay nga paset iti balay sada inbaba di paralitiko. Denggan nyo. Ijay Kapernaum. Isu kakabsat iti ayan dagiti na deket nga pampamilya. They have a family that is knitted with a living and close relationship. No niya iti mapasamak ti karkarubat at kakabagyada, amu iti amin. Ket dagiti tattao agiin na muda. Na inbaga kabsat ni Marcos ti makita. Insurat ni Marcos ti saan ang makita. Anya dahil saan nga makita? Verse 5, versikulo 5 kunana. Idi makita ni Jesus ti pamatida. Dahil masakit, agraman ti upat agayem na. Nakita ni Jesus ti pamatida. Kinunana iti paralitiko. Anak ko, mapakawan, dagay ti basbasol mo. Anya dahil nga nakita ti tao? Dahil basol, dahil to'y aparalitiko. Anya iti nakita ti tao? Dayjay a paralitiko agid idda. Taada iti sakit na. Kakabsat, inbaga, ni Ellen White, i Desire of Ages, pages 267, ingana iti 275. Nga daytoy kakabsat, nga lalaki nga nagsakit iti paralitiko,
Adda iti inaramid na iti bagina. He has a lifestyle. Ket dayjay lifestyle na iti produkto na, iti bunga na, dayjay panaka paralitiko na. Isu nga awan iti agas na. We must understand that sickness and lifestyle are interrelated. Saan apilpilyen iti sakit, iti gender, ag sakit ti lalaki, ag sakit ti babae. Saan apilpilyen ni patay, nabanang man, lakay man bakit man, ubing man, wenno lakay man. It is very sad to know that even workers of the Lord die. And they die at young age. It's very sad. Apay ngayon baga ni Jesus kakabsat, anak ko mapakawan iti basol mo. Dayjay bagak itatay, nga dayjay pan nakapakawan iti basol tayo, the divine healing, iso kakabsat iti agas, iti awan iti inanana. It is only when we are forgiven of our sins that cost dayjay nga sakit tayo, nga maited kada tayo kakabsat, iti pan nakaagas, ken maited kada tayo, iti panaginana. Denggan nyo, no basaan tayo kabsat, ijay versikulo 8 ingana iti 13. Dahito'y manantin surat ni Marcos. Ammo adagos ni Jesus ti adda iti panpanunot da ket kinunana. Ang payakas na ti pampanunutin niya. Anya iti nalaklaka nga isao iti daytoy a paralitiko. Mapakawan ti basol mo wenno bumangon ka alaem ti dam ket magnaka. Paneknekak nga rod kada kayo ati anak iti tao. Adda pan nakabalin na dito'y daga ang mamakawan kadagiti basbasol. Kinunana iti paralitiko. Ibilin kukin ka, bumangon ka, pagkatem ti idam, ket agawid kan. Iti imatang daamin, bimangon ti lalaki, binagkat na iti dana, ket nagdardaras anagawid. Free from sin is free to rest. At datoy di paralitiko na bayag nga naidalit iti sakit. Saan ang makagaraw awan iti inanana. Niyang munang inaramit niya po, Jesus kapsat, umuna, pinakawan na, di basol. God knows, Jesus knows, nga da iti naaramid daytoy alalaki, iso nga imay kenkwana dayjay sakit. Amun tayo kakabsat iti kuna ni Apo Diyos. Amu tayo kuma nga daytoy bagi tayo ket templo iti Diyos. Amun tayo kuma nga daytoy bagi tayo ket napatay. Ginatang na tayo ni Apo Diyos. Idada kami dyan ng Pikwan Seventh Adventist Church. Iti Sabado. Iti Sabado nga nalikod. Dagiti eway, iti inkantada kabsat, sakbay nga nagsermonak iti Divine Order of Worship. Dahil kanta nga, 2 beses, ikaw ay akin. Istorya kakabsat, iti may sangobingan ng aramid, iti balbaluto. When he was finished making his toy boat, napanid di karayan, di na mo nga napaggas na ayos di karayan. Idi iparabawnan, iti danom, dahil jay nga ay ayam na. The water took it swiftly downstream. Hanan nga na. Tuloy di istorya, iti kanta. Nagudong da kaninanang na.
nakita na dayjay nga inaramid na. Imunag igisto, kitain na, isudya inaramid ko. He might have put his name idjay nga ayan ti inaramid na. Inaramid na, sigundyo kang takapsat, ginatang na, dayjay nga napukaw nga inaramid na, datoy mo. Inyawid na, sana inbaga ijay kanta, 2 beses ikaw ay akin. Ginawa kita, binili kita. Ija second stanza in Suryan dayjay nga kanta, datayo kakabsat iti inaramid ni Apo Diyos. Gapu iti panagbasol tayo na yawawan tayo. Ngayon iti dakila panagayat ni Apo Diyos, ginatang na tayo man. Napatay. Tayo iti pananggatang na kadatayo, panang subot na kadatayo. Dahil biyag iti bubugtong nga anak. Anyarami din tayo. Pagyaman tayo ka na Apo Diyos na wanti sakit tayo. Itultuloy tayo nga iwanan. Dahil ito'y templo. Yung nabilang adama iti madamang nga marikrik na tayo nga sagsagabanit iti bagay tayo. Any kind of illnesses, iti dawatin tayo, akas dayjay nga example iti leksyon tayo. Umuna, dumawat tayo iti pamakawan kanya Apo Diyos. Apo, among tinararan. It might be your diet. It might be your lifestyle. Amo yung kabsat iti kaduan nga sakit itata. Diabetes is related to diet. Ket inton no adan iti diabetes mo, you are a diabetic person. It is already a lifetime illness. It might go from bad to worst. Numanya iti bagat ti doktor, bantayam iti sugar mo. Pakalam ti sugar, carbohydrates, soft drinks, ice cream. Anya mo iti bagat ti dila, tagi masmay. But the point, brethren, is pakawanan natin na Apo Diyos. Teramitin tayo, dawatin tayo pakawanan natin. Akas tin leksyon na dito. Anya iti baga, no awan iti sakit mo, isubling iti dayaw kina Apo Diyos. Agyaman ka kina Apo Diyos. Yung no dati sakit mo, go to what Mark have recorded. Go to the process of what Jesus did. Umuna, dumawat iti pamakawan. Mikadwa, dumawat iti panakaagas. Mikatlo, dumawat iti tulong nga saan tayon asubsubyen. Dagijay nga inaramid tayo nga nagbunga kadayjay asag tayo. Remember, freedom from sin is freedom to rest. Mikadwa kakabsat nga adal iti leksyon tayo. Agsarden kang nagtartaray. Daytoy kakabsat ka pakaistoryaan iti maysa nga propeta iti dana tulad. Itinagan na isu tinangalaan ni Papang, my father, itinagan ko. Elias. Sino ni Elias? Ni Elias kakabsat ka maysa nga naturad nga adipan na Apo Diyos. Ni Elias, isuna kakabsat iti inaramat ni Apo Diyos nga makipagbakal, makigubat, tumakder iti kinapudno kontra dayjay panangidalan ti ari ken iti rena ni Ahab ken ni Jezebel. Nga iti panangyaw awanda iti ili ni Apo Diyos nga Israel. Anyalakit din kakabsat. No adda dagiti mangipangulo. Instead of leading the nation of God, nga agpangato iti na espiritual a relasyon,
Adda digiti mga pangulo akas ken ni Ahab ken ni Jezebel. They are ruling agiturayda to give division to the kingdom. Kalkalpas ijay napasamak kakapsat nga ni Propeta Elias ken dagiti propeta ni Baal ket napanda ijay bantay kakabsat iti Carmel. Ijay nga nagkikinarit da. Panagdekan da no sino iti pudno a Diyos. Babaen kaday sakripisyo da. Pinaununa ni Elias dagiti propeta ni Baal kakabsat. Manipod ti bigat, ingana ti agmatuon, ingana iti agmalmalang. Agikikis digitoy nga propeta ni Baal. Sugaten da kakabsat iti bagida, nga awagan daytoy a Diyos da. Tapno, awaten na dayjay daton da nga naiparabaw iti altar. Hindi mo malaman, kunana ni Elias, anya, siya betal, nabandugdan, malabit agpaparaw da pa yan, agkakapsutdan. Kunana ni Elias, adatoy ti altar. Sibugan nyo iti danong. He was trying to prove the impossible. Iti danong, nga isu kakabsat iti mangbasa, iti kayo kanday daton sa antopulos nga mapasgedan ken mapura. Iti panagkita iti tattao. But the prophet was trying to prove something nga iti Diyos aman nakabalin namin saan nga matengel iti naturalesa alinlintay. Anya, nagkararang ni Elias. Dinawat na kakapsat nga ni Apo Diyos awatin na didaton na. Unana, iti libro iti arari. Fire came from heaven and consumed dayjay nga daton ni Elias. Kaya nga sawin, inawat ni Apo Diyos dayjay daton ni Elias. Napapatay dagitoy nga propeta ni Baal. Iti pagleksyonan tayo kakabsat, ibaga na nga, uray pa daytoy nagbalegi. This successful prophet was a victim of depression. Tapno mawatan tayo daytoy depression kakabsat, tayo sutin baga ti pagleksyonan tayo. Napanak kini Webster, ti kunana, may panggap ti depression, a serious condition which a person feels very sad, hopeless, and unimportant, and often is unable to live a normal life. Kunana kabsat iti World Health Organization, na daytoy depression is affecting about 300 million people worldwide. Ni Elias was not exempted. Nangag kakabsat ni Elias, dayjay kunana, dayjay rena, umunang arari, kapitulo 19, versikulo 1 ken 2. Inbaga iti ari ken ni Ahab, ti asawa na ni Jezebel, ti amin nga inaramid ni Elias, iti panang papatay na kadagiti amin a propeta iti Judyusen a Baal. In ibaga ni Jezebel ken Elias, uray papatayen dak dagiti Judyusen no jak aramiden ken ka iti kastoy nga oras into no bigat akas ti inaramid mo kadagiti propeta
there was a death threat. No ti ari ng ibaga, no ti reyna ng ibaga, nang nangruna ni Reyna Jezebel, ta ni Reyna Jezebel madiktaran na ni Ari Ahab. The word of the queen is the law. Anya dayay threat na kunana intunubigat iti kastoy nga oras. Matay ka, Elias. Anya kakabsat ti reaction ni Elias? Depression. Imay kinkwana kakabsat dayay serious a condition nga nagbaling kakabsat nga isuna kay marikna na dayay dadagsen nga awitin na. Anya itinbaga na. Iti Biblia, versikulo 3. Nagbutang ni Elias ket naglibas tapno maispal iti biyag na. Nagtaray. Verse 4. Nagkararag ni Elias, kunana kini Apo Diyos, saan kon ang maibtur o Apo alaemon ti biyag ko na saysaya at laengen amatayang. Elijah was so depressed. At dati kasi yung kapalasan tayo kapsat, that we are facing our personal problem. And we come to the point nga ni Apo Diyos pa yun ti pangibagantay. Apo na si shot lang yun amataya. Amuyo kakabsat. Ni Apo Diyos sulbarin na ti problema ti tao. Nang nangruna kadigijay nga anak na. Anya iti solusyon nga inted ni Apo Diyos. Umuna, nang ibaon ni Apo Diyos iti anghel, inikan na ni Elias iti taraon na at tinapay ken ti danong. Tapay ang tartaray ni Elias kapsa. Mabutang. Sino mo nga rutang mabutang? Uri siya nga present Elias akin. No dayjay ari tinang ibaga kanya, no dayjay reyna nang ibaga kanya, kapatay na. I'll run for my life. Anya tinapasama. Nangan ni Elias. Naturog manen. Riniing manen dayjay anghel. Ket kunana mangan ka, uminom ka. Inikkan naman ng iti tinapay. Inikkan naman ng iti danong. Sana in baga, tadayupay iti pagnaem. Kasano kadayo na? Actually, the Bible did not say the distance. Ngem iti Biblia in bagana, no manung aldaw, anagnag na ni Elias, manipod kadayjay nga nagkararagan na, akayat nan amatay. Ingana nga makadaanon kakabsat, ijay Horeb. Ni Elias nagna iti upat apulo nga alaldaw. I would like to believe that on that 40 days na nagnagna ni Elias, God provided him food and water. God provided him guidance and protection. Dahil anghel inaldaw nga balunan na ni Elias. Iti nakadanunan iti Horeb, denggen nyo kakabsat iti dialogue ni Apo Diyos ken Elias. Kunana ni Apo Diyos, apay nga da ka ditoy. Sumbat ni Elias, when Apo tatire na kayat na apapatayon. Rumor ka manipod kaya datang ayan mo, Elias was staying in a cave. Agparanga katungtung ka. Rimwar ni Elias. Anya timay, napigsa nga angin. But God was not there. Imay itinapigsa agan-ganad. But God was not there. Imay iti apoy. But God was not there. God came with a
still small voice. Anyiti ko na natin Biblia sa. Kasanum amang dayjay na ulima arasaas asaw. It is when we stop running. It is when we concentrate listening to God amidst iti mapaspasamang iti lubong kadagiti adu kakabsat akap kapadasan tayo. Our anxieties, our fears leading to depression, when we sit and become still with God, we can hear God in the still small voice. Adda kabsat iti araramida tunggal bigat. I thank God He wakes me up very early in the morning. Intun rining na kung naa po Diyos, I thank God for life. I thank God for the opportunity na intid naman yung kadagyan daw. Then I get this simple iPhone and I write, ada iti kabkabel ko di Facebook, every morning, meditation sa kabel ko di. Ada kakabsat iti meditation nga in surat ko iti August 15. May panggap kakabsat iti kapadasan mi nga pamilya. Tani Sherwin, storya kakabsat. Tani Sherwin kat may isang nurse di hospital tayo Pasay, Manila Adventist Medical Center. Nagaywan daw kakabsat iti pasyente because he is a nurse. Didamo nga dahil yung pasyente finally became or na-diagnose finally, nakita dahil sa sakit. He was a COVID patient. Gapu iti contact. Nag-test the giti nurses na iraman ni Sherwin. And Sherwin was positive. Nag-text kada kami kat dani ko na positive ako. Ag-quarantine ka barok. Wanda di ngam saan medyo hospital. Ag-home quarantine na. Iti kayat ko kumakit iti hospital tamabantay. Ngam nakadadumit ti pasyente iti hospital awan iti maalada nga kwarto. So, we choose to have a home quarantine for 14 days. Kadwa na dahi manugam ni nga ni Cheria. Kadwa na dahi apuni nga more than 3 months old nga ni Lucas. Tinapasamak agsipod ta nagpasit dahi apartment ta. Digituing agina ni Jerian ken ni Lucas. Ket napanda kakabsat ijay ayan dagiti bala ini ni Jerry ni Esther Rapaport ni Baisa. During that 14 days, Sherwin was alone. Physically, Sherwin was alone. Almost every moment of my waking hours, morning, afternoon, and night time, I was crying to the Lord in prayer for and in behalf ni Sherwin. Da kami nga pamilya, dahil tararamidin. Very often, ayaban mi kumusta kan anak. Itisumbat na, okay up daddy. It was a routine, kumusta kan, okay up daddy. God be praised. After 14 days. Actually, kada ito yung alawas, idi Wednesday, kahit nagrugi, manon nga nag-duty ni Sherwin. But the tumakapsat, we have to listen to God. In the quietness of the morning, we can talk to Him. Kanya iti kunana ni Apo Diyos, kanilyas kapsat.
You are not alone. Iti maysa nga pagamakan tayo. Dayjay panunot tayo, dayjay rikna tayo, nga ang may sa tayo. Iti ammo ni Elias, isunalanganan, iti nabati nga matalek. Ngamiti ko na ni Apo Diyos, adda iti 7,000 nga saanda nga nagrukbab ken ni Baal. Idin baga ken Elias, his spirit was void. Dayjay kakapsat iti nangitid ken kuana iti inanama. Anya iti anya leksyon tayo. Iti leksyon tayo kakapsat. Wayawaya nga aginana. Nawayawayaan ni Elias kadayjay nga depression. Ang muna nga ni Apo Diyos iti kaduana. Nawayawayaan ni Elias kadayjay a depression. Taam muna nga dadi iti kakaduana at adu nga amang nga misuna nga isuda ket matalet ken ni Apo Diyos. Dayjay met nga lalaki nga paralitiko nawayawayaan kadayjay basol na isu nga naka naaddaan iti inana. Anya iti bagbaga iti leksyon tayo. Are we actually sick? Akas dayjay paralitiko. When no, dagijay kadi nga rikrik na tayo masakit. Akas ken Elias by depression. Remember, God is there. Kitibagana ni Apo Diyos, you are not alone. Nang nangruna, denggem kapsat ko, nang nangruna, saan adayjay 7,000 amatalek nga saanda nga nagrukbab ken ni Baal iti kadwa. Iti kadwa. Iti kadwa tayo. Dayjay nga Diyos nga itinagan na ket Emmanuel nga inkarina. I am with you. Ingana ti panungpalan iti buko. Iti kunanan ni Ellen White sa iti libro nga in Heavenly Places, page 120. Basahin tayo. Iti agtultuloy a panagbaliw kadigiti pasama. Dagiti panagbalbaliw adumteng kadagiti kapadasan tayo. Ken babaen kadagitoy panagbaliw mabalin nga makasarak tayo, maragsakan tayo wenno maupay tayo. Ngem ti panagbalbaliw dagiti pasama ken awanan iti panakabalin na amang balbaliw iti panang kikayamet ti Diyos kada tayo. Isumat laeng iti kalimtan tayo. Ita ken iti agnanayon. Ket daw waten na kada tayo amaadaan iti di agdudua a panagtalek ken kuana. Anya iti bagbagan na eleksyon tayo. Kas kadayjay alalaki itimbaga ni Apo Jesus, tumakder ka, pagkatemtig ng agawid ka, nagtalek timakder. After so many years that he cannot move, tinanggag na dyan baga ni Apo Diyos, nagtalek timakder, nagawid. Kas kinirias, sa antay ko mga mawanan, iti agdwa-dwa apa nagtalek, tapay, adda ni Apo Diyos akadwatan. Ikan natay ni Apo Diyos kada ito yung aldaw nga Sabbath, iti panaginana. Tapay, umuna winawayaya, intid na kada tayo iti wayawaya. Kadayjay nga nararamit tayo nga baso. Hindi kadwa. Inikan na tayo iti wayawaya. Kadayjay nga rik na tayo. Nga datayo ket agmay-may sa tayo. Iti kinapudno na kadwa tayo nga Apo Diyos. Agkararag tayo. Managayat nga Diyos, agyaman kami, kada ito'y nga inadal nito. No bilang ama, adda, kada kami, kenuray pahay dagiti paset, iti pamilyami, kenuray pahay dagiti amamubik, ang gagayam. Nga madamay tatang, agsagsagaba iti sakit, gapo kadagiti na aramid da, kadagiti panagbiyan da.
O Diyos, kas dinaramid ni Apo Jesus dawatin ni, pakawanin na kami ako. Dadaydi pa ng pakawan mo, isulain iti pakasapulan mi iti wayawaya. Ket intun no addan day tang wayawaya nga intent mo pada kani.